Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited, AGM lapen kilik kapadopon. Bokolia edon ahem pen Ser Rupalek inghupondet. Oklangchar ahavar non puta kachingthur amongve japdamdelang. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta arju-ik tha. Aningkanvang asonthotsi pining lethot ta Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited along Annual General Meeting lapen kevangji ningkan pho abaha BOD member kilik ajai mek Paipai niphai 26 arni kapamanpon. Adap porphai sirkep apor pen Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited ameiphu Joysing Ingti pen mei chepaipuponsi mei along ongdung shareholder atum chetongdun. Mei along MLA Rupsing Teron, EM Mangal Sing Timung lapen MAC Headsing Rongphar atum chetongdun. Secretary Dhaneswar Terang pen kedamtang aningkan Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited pen kadokave kelong lapen kapedam aphai kachetongdun shareholder do-an aphan pachini. Kedamtang 2021 aningkan pen 2022 aningkan angbong kadokave sang kevan aphai quintal 98,420 pusi paklangpon. Lapen prekjam akrong pen tangka kelong aphai pangrumpet pen sika lakh throksi-kep ra throk ra suri pho ra pharo hini ra phokep ra phli pusi pachinipon. 2022 pen 2023 aningkan abaha kadokave provisional budget sika lakh ingkoi ra phli ra suri ingkoi ra throk an kedeng padoponthu. Mei along rat chekroisar pen puthot shareholder aphai kapebatponthuji aphan rat chedonsar pen lamrai ripon. AGM amei jutdet pen kevangji ningkan pho abaha BOD member kilik padopon. Bang 12 BOD member abaha bang 21 abangphu bangphi atum kilik along chepatedun. Kilik along kehaidun atum lake Joysing Ingti, Katu Kropi, Mary Teronpi, Bimol Ronghang, Bronson Ingti, Denghon Teron, Joysing Hanse, Kamal Ronghang, Lokhon Terang, Roland Tisso, Sal-ik Ronghang lapen Sonsing Dera atum henlo. Alanglitum kadokave ta BJP asong pen kachetoidun abangphu bangphi saide lapen mesen avote pensi hai rinti. BOD member kimi atum aphan MLA Rupsing Teron lapen MAC Headsing Rongphar atum archodunsi jaimek pajutpon. Dak Hamren Wholesale Society lasi mane dak election system si dak dolo. Lasi nelitum Bharatiya Janata Party BJP pen ketoidun bang 12, bang 12 abangphu, abangphi ta pini ongdung avote pensi pini haiponlo. Ha, thaksi Khanduli along abangke, hadak ke election ke uncontested si hadak abangke, hadak ke pahai thailo. Lasi laso apotsi kadokave shareholder aphan ta chorolo, alangtum kadokave nelitum aparty pen ketoidun abangphu aphan kapahai pon apot ke. Pini abangke la Hamren, mane consumer labangso marketing cooperative society election lake ningkan pho pen batai isi labangso board of director member atum aphan kangvai do. Laso kangvai along abang category kethom dolo, ST dolo, women reservation lapen general dolo, lapen laso ateng pensi nelitum Bharatiya Janata Party pen tame nelitum candidate hisap chetoidunlo, lasi angton candidate tame nelitum Bharatiya Janata Party pensi hailaplo, lasi laso ateng pen nelitum aphrangsi neli choro ingtung dak kat shareholder abangphu atum tame Bharatiya Janata Party aphan aning kachethe lapen nelitum kejapon nelitum asong japo dak Doctor Tuliram Ronghang hai lapen nelitum MP Horen Sing Bey lapen dak nelitum 20 nong Botolangso MLA Rupsing Teron keklem kedam lapen dak Bharatiya Janata Party asong along dak ameipu Rodip Ronghang akai pen nanglok dak kadokave management committee pen nanglok BJP klem abangphu bangphi atum ta dode sangse pen cherap rapet pen me-et pen non pong labangso Hamren election abang nelitum si angton ta haiponlo. Phli angdeng Karbi Film Society ameipi kapachunji aphan Paipai niphai 26 arni Tirikam amei sengponsi arpu ta chepekpon tanglo. Karbi alamarjan kangthur asong Karbi Film Society mate KFS pen phli angdeng asong ameipi kapadoponji aphan terikam amei sengpon tanglong. Non nangkeleji Chiti niphai 10 pen Chiti 11 arni Taralangso along kangniji laso ameipi kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KFS abidisar Rajiv Kro atum aphan bidisar aphadeng patangsi meipi ajaimek amo kapaplengji aphan chesik chedangpon bomlupsi birta longdun. Nanglihem ser rup aroi ajangsai doma? Ser rup alek ajangsai ingthiji ma? Ser rup alek lapen jangsai heihui nangsolok pipo. Lapuson alam kaningje atum nanglihem komatne vang ma? Vang pulote paderdepin pen thana aphan birta palenon. Athe lapuson amonit kachongthui abangphu ta thek. Paipai niphai 26 arni Bokolia along lason kachongthui alam klanglo. Chere tu, cherok tok tu. Nanglihem thekup an kachongthui amonit vang tahai. Non hejong Bokolia edon ahem along chongthui abangphu atum kevang ajok ser rup ajangsai lapen lek nang-ingthi pipo pu alam pen aphi lahai aser arup ajangsai lapen lek heihui katpon linphitlo. Nang sera lek ter-olo, nang-ingthi pipo pu alam pen Bokolia along edon ahem lason asai klemdamlo. Aphi ser kechamji aphan lang paso damtoi aphisi ser kecham kangthi abangphu atum ser rup parisim ponsi hem pen beruplo. মানুহ দুজন আহিছিলে ঘৰত, আহি কৈছে মানে তামৰ বস্তু কিবা পিতলৰ বস্তু থাকিলে চাফ কৰি দিম দিয়া। মই দিলোঁ ওলাই, ধুনীয়াকৈ চাফ কৰি দিছে। তাৰপিছত কৈছে ৰূপৰ বস্তু, সোণৰ বস্তু মই চাফ কৰি দিম দিয়ক। পিছত মই প্ৰথমতে মানে ৰূপৰ চেইন এডাল দিলোঁ, ধুনীয়াকৈ চাফ কৰি দিছে। পিছত মই ভাবিছোঁ ধুনীয়া হৈছে, সোণৰখিনিও খুজিছে যেতিয়া মই দি দিওঁ, চাফ কৰি দিওঁ। চাফ কৰি দিব, মোক কৈছে গৰম পানী অলপ আনা আৰু কৈছে ঢাকনি থকা হেৰি, টিফিনত আনিব দিছে প্ৰথমত আৰু পানী আনিব দিছে, মই দিলোঁ আনি। তাৰপিছত কৈছে অলপ হালধি গুড়া অলপ লাগে কৈছে, কৈছে হালধি গুড়া অলপ দিলোঁ। তাৰপিছত কৈছে কি এইখিনি অলপ গৰম কৰি আনা কৈছে। মই গৰম কৰিব গ'লোঁ আৰু আমাৰ ওচৰতে দেখিছোঁ মানে সোমাইছে বাতিত মানে ডিঙিৰ চেইনডাল আৰু কাণফুলি দুযোৰ সোমাইছে। মোক কৈছে গৰম কৰি আনা কৈছে। মই পাকঘৰত গৈছোঁ, গৰম কৰিবলৈ গৈছোঁ। আৰু মই আকৌ আহি সুধিব আহিছিলোঁ যেন কিমান গৰম কৰিম, বেছি গৰম কৰিম নে অলপ, আহিছোঁ, আহি দেখোঁ মানুহজন নাই, মানুহজন ওলাই গ'ল। তাৰপিছত মাক সুধিলোঁ, "ক'ত গ'ল মানুহ দুজন?" কৈছে, "মানুহ দুজন ওলাই গ'ল।" মই দৌৰি দৌৰি পিছপিনে গৈছোঁ, নাই মানুহ দুজন, আৰু বিচাৰিয়ে পোৱা নাই মই আৰু। তৎক্ষণাত নাইকিয়া হৈ গৈছে মানুহ দুজন। পুলিচ আহিছে, বিচাৰিম বুলি কৈছে, আমিও বিচাৰিয়ে আছোঁ আমিও। মই দোকানতে আছিলোঁ, পটককৈ ঘৰৰ পৰা ফোন গ'ল যে মানুহ দুজন ঘৰত আহিছিলে বোলে। আৰু ঘৰত আহি সিহঁতে কৈছে ৰূপৰ, তামৰ এইবিলাক বস্তু চাফা কৰিব, কিবা পাউডাৰ দি চাফা কৰে, একদম ক্লিন হৈ যায়। তো সিহঁতে ফাৰ্ষ্টৰ এটা তামৰ বটল দিছে আৰু ৰূপৰ চেইন এডাল দিছে, দি এইটো ক্লিন কৰি দিলে। তাৰপিছত কৈছে, "আপোনালোকৰ এই কাণৰ সোণটো লেতেৰা হৈ আছে, চেইনডাল লেতেৰা হৈ আছে, দিয়ক, আমি এইটো চাফ কৰি দিম।" তেতিয়া আমাৰ ঘৈণীয়েকে সিহঁতে দি দিলে। দিয়াৰ পিছত সিহঁতে কৈছে, "অলপ গৰম পানী বনাই লৈ আহা।" আৰু গৰম পানী বনাই আনোতে আনোতে আকৌ দেখিছে সোণখিনি এটা বাতিতে ৰাখিছে। তেতিয়া কৈছে যে, "বাতি, ঢাকন থকা বাতি এটা লৈ আহা।" আৰু গৰম পানী কৰি লৈ আহা, গৰম পানী আনিব গৈছে, আনোতে আনোতে মানুহ দুজন নাইকিয়া হৈ গ'ল। মা চাই, মা বোৱাৰী বোৱাৰী মাতি আছে, মানুহ দুজন গুচি আছে, গুচি গ'ল, গুচি গ'ল। কওঁতে কওঁতে সিহঁতে নাইকিয়া হৈ গ'ল আৰু। মানে এতিয়া কোনফালে গ'ল, আমিতো পূৰা টুৰ মাৰিলোঁ, থানাত গ'লোঁ, থানাৰ OC ছাৰক, ছেকেণ্ড IC ছাৰক পঠাইছে, পঠাই পেলাই এইফালে বিচাৰি আছে, এতিয়া সন্ধানে নাই পোৱা। কিমান ভৰি সোণ হ'ব দাদা? হা? কিমান ভৰি সোণ আছে আৰু মূল্য কিমান হ'ব সোণখিনি? সোণৰ ভৰত ধৰক আপুনি 2 ভৰিমান সোণ আছে, 2 ভৰি 1,20,000 টকামান দাম হ'ব 2 ভৰি সোণৰ। ক'ত হৈছে ঘটনাটো এইটো? ঘটনা এইটো 2 নং বালিজান, লিটন শীলৰ ঘৰত। আৰক্ষী আহিছিলে নেকি? আৰক্ষী আহিছিলে। কিবা কৈছে? আৰক্ষী আহি কৈছে যে আমিতো এতিয়া মানুহ ফটো দেখাব পৰা নাই আপুনি, এনেতো আমিও বিচাৰি আছোঁ, সন্দেহজনক মানুহ পালে আমি আপোনাক ফোন কৰিম। Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, Neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang ke lapulo. Neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abang ke number 1 abang ke, truck driver tame driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, jat sitame dak RC number abang chetekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hente dak amen chetekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok, pha ok hek, vo ok, pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labang ke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati pen kilometer 35 anbak kahelo Oklangchar arong an kelengthor atovar inghan langbung ajosi nonputa rat atum chehelat nangbomlang. Mentu si kachingthur amongve nangkejap puma pusi rong arat atum tovar chonghongbomlang. Labangso arong kedamtang 1998 aningkan malomsi kachokim arong. Halaso ahut don 40 sose adon aphai do. Bonta ihut isi khei sohijan kacharbo ajok hadak malom soluk sodak atomon kejapdam ajok nonke pratlaplo. Labangso aphi rong kesengvek don phli atum puthot labangso arong along an cherapdamthu. Hadak non amat me rihing avelang, tovar mesen avelang, se kachelang ahem ave lapen kachingthur asai ke ajat ason ta kave saidelang. Delang di. Oh, non amat ke di. Te nanglitum ladak me rihing mate current nanglitum arong la don phlivet aphan nanglelo ma? Oh, me rihing abang nanglelelang, sitame solar abang ke padok. Keduk kesung nangtum kachetong pon do ma la? Oh, keduk kesung mane lalo, kedam kevang ta hubidha abang ave. Neli men ke dak Kiram Tokbi. Kiram Tokbi. Dak nang Oklangchar arong asor lo. Ala. Nanglitum don ko-an do nanglitum arong ke? Dak nelitum arong ke non bortoman ke don phlivet lang. Don phlivet di. Aphrang ke do-o ma jong ke di dak? Aphrang ke do. La aphrang Polostor bortoman ke thoi sunlap lo. Si non ako kechevangthu non agang atum pen non nelitum padon phli lo. Don phli di. Te nanglitum asomar lo kapaporhi ke konat anon lake? Nelitum asomar lo pacharlidun ke non bortoman ke dak rong si pu pacharlidun bomlo. Si non het jong lang. Chiklo jon ta averem lang ho. Non nelitum dak methang arong si pu pachar. Kedamtang 2021 aningkan Matijong achiklo pen kekim kerang Duarbagori Press Club asahem kimi Paipai niphai 26 arni kangpupon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Duarbagori Press Club kedamtang 2021 aningkan Matijong achiklo niphai 18 arni amahang pathekdet aphi pining 2022 aningkan Paipai niphai 26 arni Duarbagori Press Club asahem kimi kangpupon abirta nangle. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor malom pen alhi aman pen kachetongdun VDC Chairman Salkoi Rongphar, Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang lapen Duarbagori Press Club ameiphu Bidya Singh Engleng anparta dunmeiphu Arjison Rongphar atum arideng pen Duarbagori Press Club asahem kimi ingpuponlong. Mesen lapen unji pu kematha abang pini nangklanglo. Lapen joksi dak kejapon jasemet pet President, Secretary alanglitum ahin pen chepahemphu ponsi Duarbagori along sitame Press Club an office an pini ingpupon long abang ke ning arong parpik alam. Daksi ilitum matha nangpo, Duarbagori tame ilitum ansosi chingthurponpo. Athe media ilitum along kedo penang an akejoi do. Athe ke lahenlo, Penang an alam akam mukha birta chepachoiji aphan akejoi van do. Mane itum soden edet punon. Kopane ma konane rong along kenangji ahormu kele tong thekthe, sorkar along pale nangji ahormu pale tong thekthe, lahai hui avarsai ke media atum pensi longpo. Lasi alangtum pen akerap thepik. Aphrang phrang ke ilitum lahai media along pine pachethangji pon ta, Bokahat along damsi haladak Assam a-journalist atum aphan si contact dam nangji. Seta non kedam joklot do. Ilitum hem thekup masi dokoklo. Lapen parta non abangke asai hem ta ilitum thekup masi dokoklo. Lasi la-an ilitum avarsai kimi lo. Lasi neli ahin pen ke choro parpiklo. Lasi neli pen dak pherangke abitung atum aphan neli ahin pen ke suri suri akardom lapen chorolo. Pen neli ahin pen tame un an kecherapdunji aphansi neli tame bor-ipo. Lapen nanglitum along un an kecherap kechedunji aphansi neli tame kaiketa chesik ding. Thelo pen lo. Kedamtang 2021 December 18 arni itum Deithor along pherangke asai hem kangpuji aphan halaso arni ta itum chingvai chingsai ponlo, laso det pen pini arni ta ilitum asai hem kelongle nangji ding sitame puthot ilitum kachinghon akorte Jameson Terang alangli ilitum aphan longle nangchipek, badim nangchipek pu alangphan ta neli chorolo. Lasi pini apor itum dak kadokave chingki chethan long rapes tame ning aronglo. Lapen ilitum non kevang kelang keklem pon nangji akam mokha itum mo penang ison sonni itum chingvai ponlo. Lasi kevangji lang non 2022 arni, December 18 arni ke itum mei kebi ponji lake Kohora alongsi pado ponpo, Kohora Soyar IB along, halaso ke itum Duarbagori Press Club amahang kethek arni hadaksi talon ponpo. Lapen ilitum ladak asai hem aphan ke jitu kenangji ason an sitame ilitum pen chingki thamlo, ilitum kachinghon VDC chairman sir Rongphar Sangho alangli chechak ponlo, ison sonni alangli phin pen nangrappo, lasi neli meiphu oi pen tame alangliphan chorolo. Anparta Duarbagori angkang Homphang Song lapen rat achari song lapen jasemet ACF Pholharat Kro lapen Rongve Block asakhi atum lapen anparta ongdung akorte atum ilitum aphan ha kecheng itum Duarbagori Press Club seng nang pu pen nangcherap nangchitodun alanglitum aphan ning aklong pen neli chorolo. Athe alanglitum jongsi nangcherap un-e asonte pini arni ilitum labangso amei itum bi thekthe lapen itum Duarbagori Press Club pu itum seng ban thekdet tahai. Ta ning aronglo alangtum kadokave pen nangcherap nangchitodun pen neli meiphu oi pen alangtum aphan chorolo. Sitame ilitum asar sitame MEC mate Education EM alangli sitame kedamtang arni anta alangli khi ongdung pen itum aphan nangcherapdun. Alangphan tame neli ning aklong pen alangphan ta chorolo. Athe alangli jongsi halaso kecheng pen nangcherap un-e asonte ilitum akisiksak dokok tahai. Tame ning aronglo pini arni ilitum asai hem ke itum chingpu longlo sitame alangliphan neli meiphu oi pen choningri thungtung. Ilitum non ke bang ahem si bhara kedo, lasi ilitum longle jongsi nane nangchelong thek pute prapjin pen alangli sitame ilitum aphan labangso asai hem kekimi aphan nangcherap nangchitodun aphansi neli Duarbagori Press Club meiphu oi pen ta alangliphan choningrilo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.